Yo molweni siyanibulisa siyanamkela ku talk show yamajani. Yeah, so kule show yethu sizabe sithetha nge-issues yama nomngane nami namhlanje. As introducer now no. Molweni guys. Ngicumani lo, as you know, we have started dala nesibuzo siqalile. Sihamba nani. So yeah, like sibaxelela about i-show yethu before, yabo. So the talk show is all about i-issues zalapha ekhaya. I-issues zethu thina abantu bamnyama ne-issues thina esinazo singamaXhosa, because we feel like zikhona izinto ezirong esizenzayo yabo, zikhona nezinto esingazilandeliyo, like senza izinto ezibuya ziphinde zibethe kwathina, exactly, yabo. So i-topic zethu zanamhlanje sifuna uthetha about ubudoda, and also sifuna uthetha nange-toxic masculinity, yabo. So zizinto benifuna sizivelele. So kule way yobudoda ne amaXhosa uyayazi ayaye esuthwini, yabo. Maningathi amaXhosa ayaye esuthwini, siyaya esuthwini, yabo. Masingazikhuphi siyaya esuthwini sisuka pha, yabo. So into endifuna siyivelele lando ucinga ba into eright le yokuthi umntana xa ina 18 simsesuthwini. Sure. Without sicheck ukuthi ingaba lo mntana uready for ba masimse pha. Now eyami take man, there's no criteria yokusa umntana ehlathini. There's no specific way. Yabo. Ba ndingathatha ndithi mhlambi at this point okanye ngeli xesha lithile funeka umntana ndimsa. There's no specific criteria esisebenzisayo for ukusa umntana. That is why you will find nobana there's these situations whereby umntana uya emncinci, yabo. Omnye i-17 years yakhe uyithatha pa omnye 18 years yakhe. So there's no criteria ithile, yabo, yokusa umntana ehlathini. But ke ngondiyayiva le witsho, but kuye yonke lo ucinga ba into eright le simse umntana because ana 18. The reason ndibuza le question yabo is because siba nazo i-negativity nezinye talks esizifumanayo kwabantu abangomama, yabo, bagxeka kwathina nakwezinye culture, yabo, sibuya zithuke kwathina, yabo, about izinto esizenzayo. So uyamsa umntana pha, abuye engatshintshanga, yabo. So umna lento yamba ithini take yakho kule 18 years, because baninzi abantwana sibasileyo pha babuya apha ubona ba hayi si wastile, ayondoda le usayenza ezazinto ingasengathi ikwekwe, yabo, mandibeke straight usengathi ikwekwe, yabo, afuna ngongaya uthiwa angongayebo kuphela kwasendlini abazali besithi xa suka sawesta ngemali lapha sakwenzela umgidi useyikwekwe wena, yabo, which is isithuko. So that's why ndibuza ufila njanga la nto 18, because kwelami icala I'm like how about sijonge i-aspects ezithile before umntana simse, yabo, like ibe khona into specific esiyijongayo ukuthi before simse pha funeka sibone A and B, ibe khona nje eza aspects funeka sizijongile. No, like mna on my side into yobana singaza nazo indlela nohlobo kufuneka senze ngalo ukuthatha umntana umsehlathini. We can have many ways esinozisebenzisa, but the truth is nathi ingqondo engasoze iphinde isuke kuthi even ikhona nasebazalini, yabo. Mandikwenzela iscenario, ndingumzali, yabo, mntanam lo, yabo, and ndizixelele into yokubana xa ina 18 years funeka ndimsile qha, yabo. You can't take it away from your parents, yabo. Even if wena you can bring him, what can I say, uze nendlela hayi bengekho support uzaxelela laa mntu yoba efoni njengoba ndiphangela mngayeka na anytime phangela, yabo, and ndingaretirisha, yabo, at some point. So kukho situations ezinjalo kufuneka sizijongile. It's not about ukusa umntana xa ina 18. There's izizathu ezisurrounde loo nto leyo, yabo. Because they are thinking into yokubana, for instance, eyam situation, my dad told me into yoba fethu ndizawuyeka uphangela, fethu yangoku uba uyanga ngoku ncama enza koluswa ngubani ba laa mntu uyekile uphangela. I know understandeka le wethu ngalo, but ke ngoku still i-raiser ii-concerns ezininzi le wethu if uyayiqaphela. Now funeka uyile ngoku because of imali ikhona ngoku. Siyahlekwa ke ngoku thina ngabantu bangaphandle ngenxa yeza reasons.
Yabo the same reasons ukuthi afune kuyile ngoku ufune kutheni imali khona ngoku sibuya sihlekwe because kuhlekiswa ngalamadoda amaXhosa yabo siyahlekwa kwangaba bethu omama kwangaba bethu amantombazana aphinda abuya azothuka kwathina athe yani nizizinja ni yabo ungathi uyinja ke mntanami which means ufana nongayanga awuyanga kaloku ungayinja kuthiwa uyinja uyikwekwe uqedile kaloku so the same reasons abazali and same concerns abazali abanazo zibuya zibethe kwathina yabo kuthiwa hasuka amaXhosa awuye waste ngohlala inyanga okanye 2 months yabo whatsoever but umuntu abuya sothina yabo kanti kusuppose abazali baya understand now siyinhlekisa suppose baya understand ukuthi no man now as a professional as amadoda suppose siyahlala as basi sitsho le podcast ngiyamajana suppose siyahlala si lay back as amadoda because sithi ababonayo mos bakwenzeka ntoni si lay back and sibe nezinto esizithethayo zokuthi no man bomama kanimeni yabo now sinendlela entsha esinayo yothatha yokwenza because of ngoku kuhlekiswa ngathi yabo kuphela kuthiwa amadoda athe ngenxa yomama athi umuntu ngumama hayi imali nayo ngoku mina aphinde ndibe namali kanti it's not all about imali it's about ubudoda yabo and ke ngoku it's about image yethu thina amadoda and wena Skela sorry and wena Skela I'm telling you until lanto izalwe ukuthi size short months izalwe apha enhlizweni which means I think kwathina ingathi indaba yobudoda we don't take it seriously because if ever ibizelwe kuthi ngaphakathi lana okanye ibisitya yabo bese sizakwazi ukwenza mhlambi yenza umzekelo isande iorganization ethile sithi thina nangamajani and before uthatha umntana umsephayana udibana nalamajita kanye kube into ngathi camp bengathi exactly which is apho sikwazi ujonga khona ukuthi uready lo aphinda ajike akakabi lana ndizamithethe 18 years I take because yes the reason why I'm saying this it is because kukizinto that we cannot take it away from abazalini yabo kukizinto but if thina singale backbone endabeni yobudoda I'm telling you my bro singayafa zingathi zawuthi zisiya pha isibheke nayo into ba hey fondini man like funa actually yabona lawe and ke ngofuna I feel like umuntu mina funa kube indoda apha before uye pha exactly because mina into yesuthwini ndithatha as qualification okanye graduation which is ndikubonile usiza uyindoda now ndikunike isitanga sakho yabo which is nathi graduate nathi qualification yakho yabo then ubuye ke uyindoda fully andithathi as ingathi uyotshintsha pha like abantu mayibayi understand lawe plus amayingene kubo xa usiya pha awuyangiyotshintsha mntana uyomnika qualification ukuthi now uyayideserve ke ngoku uba indoda fully uzokwazi uhlala nathi thina amadoda because sikubonile usiza ba hatsho nguyindoda wena but now ngoku saqonda ba awuzukwazi uhlala apha kodwa ungekayo ufumana qualification bofumana qualification yabo no to tell you the truth yabo i-situation enjalo iba nabo ubuzaza until we stand as men I think as amadoda as amajani if we can stand buras singamajita we can like singayibulala ne-mentality yabo ethi funeke uye xa une-age because ingxaki I am the parent and ijonga mebruli le ntwana ikhuswe ndintwana yam le uyayazi you know exactly yabo and ke ngoku le ntwana mfethu ndiza kwipoint abaza le ntwana ayidikhule ayikhuli le ntwana le yabo le ntwana ndiyithatha ndiyisa ehlathini hoping into yokuba izawutshintsha so that is where ke ngoku suppose thina singena khona we build umntu kuqala before aye phaya yabo so that's the point but just it's a wake up call to umuntu wonke le yabo into yobana masimeni singamajani yabo masimeni and ayizudinga mntanami into yokuba usiyo eyo registration nentoni is later ifuna abantu abanenhliziyo yabo yobudoda aba proud ngobudoda babo and kulento yobu proud like I feel like thina singamaXhosa asikho proud asikho proud ngoba ngamadoda yabo so for example ndiye ndijonge
ezinye culture ziyakwazi udibana zibe nesuku apho zikwazi uhlala khona kwenziwe yonke into eyenziwayo yabo amadoda khona abafazi bakhona kwenziwe lona thina amaXhosa sinayo into sidibana only ngemigidi imisebenzi yabo asinayo into sithi le day noba dedicated amaXhosa yeah exactly noba use Cape Town noba use Joburg lusuku lwamaXhosa apho ijani ibuya iphinde inxibe noba ke kuthiwa inxibela welobukrwala awuqabi yathi but nje si proud siyazidla noba sine event yethu ekuthiwa iJani Nation whatever and the way singayikha thina ngokwethu funeka siyibuilde ngokwethu. Hence I say into yokubana until scale izalwe yabo izalwa apha enhlizweni until isitshise hayi la way yabo. Hence I say it's a wake up call ukuthi sonke lento le yabo, even if it's a group of 5 people me bro yabo they can siqale into esabukhembo so abantu bazo understand like and ke ngoku amajita amaninzi azoba proud ngalento senze. Telling you bra ayondlalo le uba indoda into enkulu bra ngokusaposi proud thina siyoyanga asiyoyanga lento so le hamda ngabuyile wabuya uqinile and uhamaqhaga nje ba uyindoda. That is why usenzeka izinto ezithile later on kuthiwa asuka because asithathe serious kwathina hayi njalo yabo because ubuya phana wenza izinto ezizawuphinda zikhombe emadodeni yabo because kwalapha kuthi asithathe serious indaba yobudoda hayi njalo yale. I'm telling you so I think kobhuti abakhuluwa bethu nabaninawa notata ababukeleyo I think into lena if ninazo nani opinions views zenu kule nto siyithethayo ngaske niphose noba pha ku comment section yabo. I think like lixesha ngoku sihlale phansi because thina singabantwana but siyayibona lento. I hope ndiyathemba nani bakhona ababukeleyo abakhe bayibona lento yabo. So now I think masizama indlela yokutshintsha izinto ezamaXhosa senze ngolunye uhlobo sibe proud ngobudoda bethu yabo. And also ke ngoku kuyo yonke since sikulapha kule ncoko yobudoda ukhona nento ekuthiwa yi-masculinity bekhona toxic masculinity which is ke ngoku apho ndingathi mna toxic masculinity kulapho abantu besithi xa uyindoda awukwazi uyenza le xa uyindoda awukwazi ukwenza le kusuppose wenza le yabo, which is I think kwela cala sineglect kakhulu i-preferences zabantu. Just like khona umzekelo bendikhe ndamenza ndisithi xa uyindoda kuthiwa awukwazi usela ibreezer kusuppose usela i-black label yabo, which is sineglect ke ngoku i-preferences zabantu. Abantu bapreferisha izinto ezi-different yabo. And awuzonilawula yabo. So that's why ndisithi ke ngoku like i-toxic masculinity kuleya. So wena ngelakho hlobo ngathi uyibona njani lento toxic masculinity? Wrong bro. Yeah. Wrong. It's definitely wrong. But abantu bakuthi what I've noticed into yokuba as educatani asixelelani sihamba le status quo. If into ithi mntanam ukusela into ethile or like ukuze ufeel uyindoda funeka you must do uyayilandela laa nto like without having you like knowledge yalena. For instance sinxibile because sithetha ngobudoda yabo sinxibe indwende. If I can ask you why are you wearing lento uzadala kuba no ndithetha ngobudoda. Do you know the meaning of it? Yabo. So hence I say sesikule situation already. Hence that's why amaxesha amaninzi ndiye ndithini if undicriticize mhlawumbi ngosela le aqui umna I'm definitely sure into yokuba sakuxelela mna why ndisela le and it doesn't make me ndibe less kuba wena usela la manzi uright emanzini akho hlala emanzini akho ndeke kuhlala kwi-alcohol yakho. You don't have to argue. Preference le yabo i-preferences zabantu azifana asozifana nakutenezi njalo yabo. So guys irongo because like to tell you the truth, what if ndithi urongo wena xa usithi mna kuba ndisele akhwini wrong? What if urongo wena? akomntu right akomntu wrong but ke ngoku zii-preference like uprefera le upreferisha nam exactly because jo if uyaqaphela etrongweni kukho amajita amaninzi mebro amajita amaninzi akhule right but now kukho le nto yokuthi xa uyindoda funeka wenze so
Yeah. Amajita angaphakathi. Nawe mfethu ufuna ubhayisikele. Ufuna uthatha isikelemu mfethu. Thatha isikelemu sasekhaya uqonda behana mfuna ubona ka. Yathi Chris xa indoda mntanami uyaphatha uyayihlaba xa. Efonini xa indoda umuntu makathethe kayi-1 umchadile. And uyimofi xa uthuleyo mntanami. If awuhlabi, hawu imofi. Hawu imofi. So nawe uthini? Nansi Tris ihlala ilapha. Everywhere you go ulapha. Kunyathelayo mntanami noba ithe sorry uyangena. Straight. Yabo. Yadonsa iminyaka because of ntoni toxic masculinity. Yeah, uzama ubhayisikele. Which is wrong la way. I think zizinto efuneka sizivelele eziya ezamadoda. Like for example, dihlele namajita from ekas. Sure. Dihlele namajita asuka ku suburb. Yabo. Masculinity yase suburb nalapha ekas it's way different. Yabo. And ke ngoku la majita ahlala esuburb azixela basingamadoda siqinile. Yabo. Awasekhasi nawaxela basingamadoda siqinile but ezasekhasi zibiza eza kwi-suburbs ukuthi nxa otshisboy ncipho ezandwane cela ngezandwane yabo ngathi kurong mntana namhlanje lapha ziyaziceba ncipho sicela kaba bantu thina yabo zinonsense which is ke ngoku ilana ndiza kuyeko eyona masculinity right ngeyiphi mntanam ingabi i-masculinity andi ihamba ngemali kanye ihamba ngantoni because of German City ihamba ngemali abantu bayatshintsha xa benemali benza ezinye izinto bebengazenzi ngoba bengenamali umbuzo wami lapha kule nto yokuthi i-masculinity ingabi ihamba ngemali na because i-masculinity yasekhaya it's way different ne-masculinity yakwi-suburbs so ingaba yintoni kanye i-masculinity first of all yabo yintoni yona i-masculinity first of all I think it's something that esilandelayo yabo sonke yabo but itricky phi ne itricky ngohlobo into yoba abantu ne bayakwazi ukutyakha into ne ogqiba bayithi tshwa then later on there's generations and generations more kukho izinto esizenzayo nangoku but we don't understand yabo so mna i-belief yami i-one into yokuba apha emhlabeni mntanam we will always differ in any which way yabo sizawusoloko sisenza but i-problem is that siyathanda ukulandela umsinga asiqondi into okay kutheni indoda kuzawuthiwa mayithi yabo kutheni umuntu ongusisi uzawuthiwa makathi yabo it has nothing to do with money yabo it really has nothing to do with money yabo so thina iproblem yethu ne silandela izinto because for instance andikabi namali ngoku qha kuba ndandivile yabo into ba indoda funeke yenze in a certain way ufumana kwami chance but ndilandela laa nto noba I don't need to buy uyalibala wena ngezinto ozifunayo yabo of which bra uyazibulala yabo uyazibulala so i-toxic masculinity kuwe ungayenza umzekelo njani like let's say umuntu akayi-understand like ungamenzela umzekelo njani umuntu ofuna uyi-understand now xa kuthiwa sithetha nge-toxic masculinity ne it's kind of masculinity it's something ne ekuthiwa a certain group of people yenza ngolu hlobo ne there's a certain group of people yenza ngolu hlobo ne i-toxic njani yenziwe ngumntu ne yenziwe ngumntu yabo suppose uhamba ngolu hlobo yabo and then later on you come wena ulandela laa nto uqinisekile uba yinto right na if we can start uba bekuthiwa kukho ilab yobomi sithathe zonke ezaa zinto kuthiwa hayi indoda ngolu hlobo ke sisithathe siselab sijonge into yoba mntanam ngephi kanye right because asikwazi ukuthi ngoku emntanam ubethe akhweli kura we're not sure siqinisekile ngayo mntanam kuba wathi kanti ndayiva yamsebenzela yasebenzela umuntu oyi-one ne then laa mntu wathi here's the way of living makanjwa apha makubanjwa apha nathi siyangena nje zitrain mos as long as kukho isport siyahamba nathi yabo so hence I say into yokuba ezinye izinto it's a human composition thing yinto eyenziwe ngumntu yamsebenzela mhlawumbi few people bayibona okay iyasebenza but ndingaqhawulanga no ndiza kule nto yokuthi now ezindoda kukho izinto ezithile efuneka uzilandela bendikhe ndathetha noZakes so kwincoko yam noZakes siye safikelela kwinto yoba
zikhona ikhona toxic masculinity, but at the same time sikhule thina sikhulela emakhaya. Sure. Inkwenkwe iyayaziwa mayokolusa, indoda mayithi, umfazi makade, umfazi makade, which is into esikhulele kuyo. Yeah. Okay. But ke ngoku i-toxic njani, yabo? Because now kukhona ezinye izinto ezi-outside laa nto sikhulele kuyo. Into ezifikayo ngoku. Zikhona izinto ezazingekho kudala. Which is i-toxic ke ngoku njani? Kuye kuthiwa, hayi indoda eshaya iskini ijini. Ayondoda. Yabo? That's why ke ngoku sifuna uqonda ba indoni indoda. First of all, like indoni indoda. Ingaba indoda ujongwa ngohlobo ngalo, ngehlobo onxiba ngalo kanye ngento iselayo kanye uyibona ngantoni indoda? Yintoni indoda? Mntanam asoze sibe nayo into specific. Yazi njani? Yeah. Amaxesha ayatshintsha. Yeah. And njengoba kutshintsha amaxesha, ne-cultures within i-scope se-culture. Yeah. Things are changing because amaxesha ayatshintsha. Because for instance, le nto ugqiba uyithetha ngendaba yelali. Yabo? Things have changed now. Even nasezilalini. Noba there's a slightly change. But there is a change. Yabo? So, uba uzawuza kum, ngiqale ngento yasebenzela utatomkhulu phaa. Kule generation, kule era. Yabo? So hence I say, into yoba asizuba nayo into especific, e-identifier ngenxa yokutshintsha kwamaxesha. Lizawuza ixesha ndenza umzekelo, andizuba njani. Lizawuza ixesha uthiwa, okay, indoda isinxiba isihlangu esithintulu, ndenza umzekelo. Yabo? It's generations and generations. Yeah. So akho nto sinozibophelela kuyo, ndifuna ukutsho. Akho nto sinozibophelela kuyo sithi we're gonna use this criteria. Lithini ixesha? That's our question. Imibuzo ufuna lithini ixesha esikulo ngoku? Kubanjwa njani? And ke ngoku kuze ixesha lokusebenzela, you need to be acquainted with ixesha eli. For instance, akwenzela umzekelo, andiphumanga kwitopic. Sakwenzela umzekelo. Abantu abachanekelayo ngoku uyaqwalasela into yokuba ngabantu abakufundisileyo. Njani? Listen to this. Ungene into ze-email ngoku WhatsApp. Yabo? No WhatsApp, Facebook, ndenza umzekelo, technology. Yabo? Yeah. Bona uzawuthi umcala ngento ethile, ntoni i-email qala. Yabo i-email isebenzela abantu ngoyisebenzela wena, ayisebenzeli bona. You get what I mean? So sense umzekelo within scope say se topic is into yoba there's no specific way because things are changing. And we can't get over London. Sasine high from Danamtin. Sasale high for sound bar ngokwenza jive singamapantsule fake 2 rand kanye fake rand udlale pha ingoma sibhaliwe apha ecaleni. Exactly. Ingoma ku22 ucofa u22 uya kule ngoma ifunayo. Repeat. But now we have Spotify. Which is no India. I understand what you're talking. That's why ke mna ke ndisithi yabona ngaske into yobudoda singayilentuki size ngehlobo loba le material. Okay. Yabo? Because if sizosebenza izinto ezi-materialistic then sizayiluza. Yintoni indoda besides yonke enye into materialistic? Yeah, because izohlala ingabikho nalapha. Izohlala ingabikho nalapha. Which is ekuhambeni kwexesha so umzekelo kwakusetshenziswa la Viceroy. Yeah. Now ngoku i-Viceroy ngoku ayisasetshenziswa kungena icommando. Kuzophinda kuhambe ixesha iphele icommando kungena which is I'm telling you indoda ke ngoku like without ezinye izinto ezi-materialistic intoni indoda? Nansi question yami, intoni indoda without yonke la? Because asikwazi ukuthi awuyondoda xa uthe zikhona izinto esiqonda ziba khona ezi-obvious uqonda ezindoda akho suppose yenzile. But ke ngoku zibe khona eziqonda hey man, what do you mean ba indoda unokwazi yenza into ethile yabo? Ziba khona kodwa eziqonda abantu abenza izinto isikakhulu ngamantombazana yabo ezindoda akho suppose yayenza yabo yazi bakhona ezi and siyazi understand. Awukwazi ukuthi kukho umsebenzi indoda uyohlala ekitchen
kumsebenzi indoda yohlala kitchen like zikhona into obvious yeah zikhona izinto mna even unomvandedwa wakexela indoda for suka kolo kitchen nangamadoda nangamadoda ahleli pha nangamadoda yaxhela pha aboncedisa pha bobamba nangumkhono zikhona izinto ezi-obvious zibe khona ke ngoku izinto that needs you ngohlobo lwento yokuba umvandedwa wakho ubusithini yabo because ndingaqhawuli umzekelo into yoba indoda ihambe yohlala ekitchen ayo preference leyo ezindoda asiyixoxi leyo ungathi uba hayi I prefer to be here if uyindoda ukwazi uba sekitchen khalanga noba yi-preference yakho yabo but ke ngozikhona ezinye izinto ezizi-preference which is izinto esingazi-understandiyo thina apha kwaXhosa yabo which is abantu bane-preference ezithile yabo so ke ngoku that's why ndibuza uba yintoni indoda without donke enye into ematerialistic I think nabo yintoni indoda I think nasigqaye ebantwini yabo yintoni indoda without izinto eziphathekayo without izinto eziselwayo without izinto ezinxitywayo yintoni indoda yona yintoni I think we need any comment i-comment siyazidinga because we also want asibuzi lo mbuzo because of siyazi bangacingi basibuza lo mbuzo because of siyazi asiyazi into nathi qha sizama siyafundisana nathi sifuna ufunda lukhulu kuni nani nifumane ezipoints zenu yabo so zinto ezilawe into like I wish abantu bayi-understand le nto ekhithi besiyithetha yabo ayo preference le naxa kufika mhlawumbi kwisinxibo ukuthi uba uyindoda udecide unxiba iskate uthi you prefer skate zikhona ezinye izinto uqonda uba fondini ezindoda ayo preference yabo okay wena ucinga uxumbi lokho which is obvious le bafondini ezindoda ukwazi but ke ngoku zikhona ezo uqonda uba hayi man lento lena apha kubhayisikele nangoku ekasi ngoku kuduma igani ezindoda funeka udubula inhloko yabo qhakeza inhloko abasebenzisa nodubula qhakeza inhloko and now ke ngoku kukho into yokuba ke ngoku if indoda yakho zange yanxiba impahla ezi-orange ayondoda le yabo which is kukho izinto ezingekhoyo which is kulapho ke ndisithi i-toxic masculinity yabo so influencer wonke umuntu makangene kule nto so wonke umuntu makadubule yabo but ke asikho against abantu abadubulayo because asithi mabangadubula sithi mabadubula kanye thi yabo because ngomso nathi asifuna ukuthi siphuma sigqiba ukwenza i-podcast sho ama-apile ethu aphela ama-apile yabo but like zikhona izinto that ezidingisa wena sometimes yabo it's not a matter of a question or whatsoever yabo but zikhona izinto that needs you nesidima sakho yabo ba mna namo like unengqondo man yabona ezinye izinto you need to think kuzo suthi uzixelele ba mntana indoda afuna like zikhona izinto eziqomba ezindoda awukwazi uba phaa yabo hence I say into kubana sohluka kwi-preferences ezinye izinto they need you nomvandedwa wakho yabo thini wena ngaphakathi ufika njani ngale nto uyenzayo wena ezindoda kule situation ukuyo mntanami uthi side sixelele uba akwenza ngohlobo yabo sibe sibona thini into yokuba le into ibidinga wena otherwise it has nothing to do with us. I know understand kakhulu but nam because andifuni side sitsale kakhulu yabo abantu bade bangayiva nalonto besithethe pha eqaleni at least noko mayibe yinto nje emnandi ibe yintetho nje incinci kamnandi yabo nabantu bazoba interested kule nto siyithethayo so before sigqibe yonke into yabo if uyajonga kwixesha langoku kukho into yoba wonke umuntu ufuna uba segemini zonke i-out ngoku sifuna uba segemini yabo which is yilento nditshoyo ukuba kukho la influence ingathi xa ungekho segemini ingathi wena mhlawumbi weak and ke ayikho indoda efuna uba weak yabo so uzoqonda uba andifuna ushiyeka yaqonde indoda namabonakalo yabo uyarojwa phaa uhamba nemedi yabo uqombe azawukhamaxhakha hlalimela kule ndawo yanyuka mna hlalimela kule ndawo khona yabo so zizinto eziyafuneka simane sizivelele yabo but nani majana abukeleyo
bakhuluwa nabani nawo babukeleyo. Let's do something, guys. Let's do something. And also like sicela i-comments zenu ukuba ikhona apho sibhatyaza khona nisibonise yabo. Nathi siza-reply ku-comments. If ikhona apho nibhatyaza khona sizawuzama uncokola nathi ku-comments. But masibonisane basingenza njani ngezi issues sinazo. Yabo, but I think siyayivala hlobo. Thank you. Ya siyabulela ngexesha lenu. Saphinda sibonane kwiveki elandelayo. Talk show yamajani. Enkosi.